tõsi ta on, ma olen Paide linnameeskonna mänge näinud juba alates aegades, kui mängiti kolmandas, teises ja esimeses liigas. Ma olen mänge vaadanud siis, kui võistkonnas olid Karl Tubarik, Karel Voolaid, Kristo Kiljastinen, Priit Reier, Lauri Elram. No, mängumeeste nimed, mis tänastele noortele fännidele tõenäoliselt ei ütle mitte midagi. Aga täis amatöörmeeskonnast on saanud tänaseks professionaalne meeskond, kes võistleb Eesti meistriliigas medalitele. Ja seda mitte, ma arvan, et ainult mitte pronksmedalile, vaid selle loo ajal tegelikult võib tunda siin õhus ka hõbeda ja kulla lõhna. Nii et loodame, et varsti saab linnameeskond teha veel ühe sammu edasi võrreldes eelmise hooajaga ja meil on kõigil põhjust rõõmustada. Vaadake, ma arvan, et enamus Eesti jalgpallifännidel on oma lemmikklubi olemas ka piiri tagant. On ta siis Inglismaalt, Hispaaniast, Itaaliast, Saksamaalt. Ja kui vaadata neid võistkondi, siis tihti peale need on sajandi vanused meeskonnad, mis on läbi kasvanud oma kogukonnaga, oma linnaga. Mõnes linnas on lausa mitte võistkonda. Ja iga linna elanik, kas ta on suur jalgpallifänn või mitte, aga ta ikkagi seostab ennast ja identifitseerib ennast läbi ka lemmikmeeskondade ja oma kodumeeskonna. Ja ma ise näen, et Paide linnameeskonna tulevik on midagi analoogset. Ja nüüd nende 10 aasta jooksul, isegi natuke rohkem, mis on linnameeskond olnud Paides eksisteerinud, on samamoodi. Et mitte ainult suured jalgpallifännid, diivanisportifännid, nagu võib-olla mina olen, vaid ka tavalised inimesed, kes igapäevaselt jalgpalli jälgi, elavad kaasa linnameeskonna tegemisele ja tunnevad seda osa Paide linnast, mikä lahutamatu osana. Nii et loodetavasti linnameeskond ja Paide linn kasvavad üheskoos edasi. Tõsid on, ma olen päris suur malesõber ja jalgpallisõber. No, kumba ma ise paremini mängin, no seda ma ei tea, aga seda saavad teised otsustada. Aga malet ja jalgpalli saab omavahel väga palju võrrelda. Et mõlemad on strateegilised mängud. Ja võib öelda, et ja suur jalgpalli väljak on just kui malelaud. Ja neid malendeid liigutab Paide linna meeskonnas loomulikult peatreener Vjatšeslav Sahovaiko ja abiks on tal Erki Kesküla. Aga ma ütlen, et võib-olla palju lõbusam on nüüd vaadata sellest vaatenurgast, et milline mängumees on milline malend. No, alustame kõige tähtsamast, kuningas. Kõik teavad, et malendites kõige tähtsam on kuningas, keda ülejäänud nupud peavad kaitsma. Ta enda aardeulatus ei ole väga suur ja kui ma niimoodi vaatan, siis ma ütleks, et Paide linnameeskonna kuningas on Maito. Kui sa nüüd edasi minna, siis kuninga paariliseks on kuninganna. No, meie mõistes on see siis lipp ja lipp on kõige võimsam vigur üldse. Ta käib ette taha diagonaalis väga pikk, suur aardeulatus ja kõige väärtuslikum nupp üldse. Ja ma ütleks, et meie meeskonnas on kuningannaks ehk lipuks meeskonna kapten Andrei Frolov. Nüüd kui edasi vaadates malendeid, siis on vankrid. On 2 vankrit ja kui ma peaksin valima, siis ma võtaksin sellisest vaatenurgast, et vankrid tavaliselt avangutes väga suurt rolli ei mängi, aga nende roll kasvab malepartii käigus. Ja niimoodi vaadates, siis ma ütleks, et meie äärekaitsed, Karl Mööl ja Mohamed Sannek on meie vankrid. Et mehed, kes jaksavad 90 minutit rassida, kellel on väga võimas mootor sees ja mida mängu lõpupoole seda paremini löövad nende tugevused välja. Ja nüüd edasi minnes vigurid. Viguritena on 2 ratsut ja 2 oda. Ja kui linnameeskonna ratsudeks nimeta, siis ma arvan, et need võiksid olla siis Sander Sinilaid ja Mošnikov. Mošnikov on küll olnud väga lühikest aega meeskonnas, aga kui vaatan mängustiililt, siis mõlemad on targad mängumehed, mõlemad on sellised mängumehed, kes võivad vastasele teha väga ootamatud käike, nii nagu ratsukäik on. Kui nüüd vaadates, kes võiksid olla odad, 2 oda. Ja odad käivad diagonaalis pikalt ja olenevalt positsioonist on nende roll väga tähtis, siis ma ütleks, et meie meeskonna odad võiksid olla Siim Luts ühe mängumehena ja teisena värske mees Josep Saliste. Eks näis, kuidas hooaeg läheb, aga
aga loodetavasti nad õigustavad odade rolli. Ja lõpetuseks etturid. No, tihti peale inimesed viskavad nalja, et etturid on nagu kõige vähem väärtuslikud. Kui kes teab paremini malet, siis alati etturi roll sõltub ka sellist, milline positsioon on mängus. Aga teispidi, kui ettur kõnnib viimasele reale, läheb viimasele reale, siis tast saab lipp või üks ta puha, milline vigur. Ja ma ütleksin, et kui Paide linnameeskonda vaadata, siis meie etturid, mis on eelviimasel real praegu, on meie noored mängumehed. Ma ise ütleksin, et meie etturiteks võiksid olla Kristoffer Piht, ja siis kaks värsket võõrleegionääri Lubega ja Traame. Eks näis, kas nad selle hooaja lõpuks astuvad sammu edasi viimasele reale ja saavad lippudeks. Aga igatahes ma soovin linnameeskonnale kõvasti edu ja tahaksin tuua veel ühe lõguse asja, et elus esimest korda ma otsustasin Soccernet Fantasy siis ka kaasa lüüa. See on see kolm linnameeskonna mängijat valida ja ma valisin enda mängijateks siis Saliste, Proloppi ja Lutsu, nii et paluks teie poolt väga palju väravaid ja sööte, et mina saaks omakorda Fantasy's kõvasti punkte.